Apa sih enaknya punya speaker kecil? Yang pasti sih gampang dibawa kemana aja. Tapi bukannya speaker kecil suaranya pasti lembek. Halo, Gadget Pro di sini. Kali ini saya akan mereview singkat tentang Sony SRS XB12. Sony SRS XB12. Dari drivernya, speaker ini memiliki fitur yang namanya Extra Bass yang dapat meningkatkan suara bassnya secara signifikan. Ya memang seri XB ini berkonsentrasi di bassnya. Untuk koneksinya lumayan memadai, jadi ada Bluetooth 4.2, colokan aux 3.5 mm, slot micro USB untuk pengisian daya, dan NFC. NFC-nya sempat saya coba juga untuk pairing awal dan berhasil masuk handphone. Oh iya, kelupaan. Sony SRX XB12 ini juga mendukung voice assistant. Dan letak lubang mic-nya ada di dekat tombol-tombol speaker seperti tombol play atau pause, volume, power, dan tombol add yang berfungsi untuk menyambungkan dengan speaker XB12 lainnya. Mau dipakai style musik lama? Bisa! Sony SRX XB12 ini diklaim memiliki baterai yang mampu bertahan kira-kira 16 jam dalam settingan volume 50% dan 10 jam kalau volumenya 100%. Desain speaker ini cukup unik dan kita juga mendapatkan tambahan strap dalam paket pembelian. Walaupun kecil, speaker ini sudah dilengkapi dengan IP rating XB67, jadi walaupun kena debu atau tidak sengaja kecemplung di air, tidak masalah. Dan ingat, jangan sengaja direndam dalam air ya, apalagi air laut. Kecil-kecil begini suaranya gimana sih? Nah, berikut ini saya sudah coba tes suaranya, dan saran saya sebaiknya memakai headphone atau earphone untuk mendengarkan suaranya. Oke, mari kita bahas dari segi suara. Pertama, saya agak menyayangkan desain speaker ini karena arah nembak suaranya ke atas. Jadi agak sulit untuk merekam suaranya. Kurang maksimal. Kalau untuk volume, speaker ini karena kecil, suara yang keluar juga kurang kencang. Jadi menurut saya lebih optimal langsung set suaranya ke 70% atau 90%. Untuk kualitas suara, ya tidak dapat dibandingkan lah dengan speaker-speaker besar yang memang bassnya juara. Contohnya Tronsmart T6 ya.
Jadi walaupun digadang-gadang bassnya mantap, extra bass gitu, suara bassnya masih kurang sih. Tapi ya untuk range harga segini sih ya cukup ya untuk penilaian saya. Untuk bassnya berasa punch-nya, tapi masih kurang ya menurut saya, kurang nendang. Tapi kalau untuk ukuran mini ya udah oke sih. Dan yang menariknya, suara speaker ini malah berasa lebih jelas di vokal dan instrumen. Jadi masih enak didengar kalau setel musik. Saya merekomendasikan untuk wajib membeli 2 speaker. Karena kalau satu saja tidak berasa stereonya. Nanggung rasanya. Untuk bass dengan ukuran dan budget 700 ribuan, saya merasa agak mahal ya. Mungkin karena menang merek dan garansinya memang lebih terjamin. Sony gitu loh. Kalau ditanya ada alternatifnya atau tidak, ada. Dengan budget mendekati segitu, kalian bisa dapat Anker Soundcore Mini 2 yang suaranya lebih kencang, atau nambah budget sedikit, bisa mencoba Ultimate Ears Wonderboom. Dan disarankan sih pakai speaker XB12 ini untuk indoor ya. Misalnya mau pesta di kamar atau untuk speaker di dalam mobil, itu juga Yahoo. Bisa keren tampilan di dashboardnya. Hehe. Kalau kalian mau pakai speaker ini untuk work from home sih, ya boleh-boleh aja karena kan indoor ya. Asal jangan work outside ya. Sekian video review singkat dari Gadget Bro. Please klik subscribe untuk keep update dengan video-video yang baru di-upload. Dan klik thumbs up jika kalian suka dengan video ini dan bantu share juga untuk teman-teman kalian yang butuh masukan waktu mau beli barang. Stay safe and sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye!